Da chi wedi weld dros y misoedd gynta yr holl waith sydd wedi digwydd pretty much di cwblhau wan, yr holl digars a ballu, ac wan mae hi'n amser i fi agor y lle fyny i bawb arall wan. Da ni barod, fe gen I syniadau be fydd y dyfodol, ond dwi rili angen bach o help gan pawb wan i datblygu be fydd yma yn y dyfodol. Y syniad ydy i tyfu lot o fruit veg, i wneud bach o commercial quantity o salad ac i gwerthu hynna i cadw nhw i fynd, ond eto da ni eisiau gwneud llwyth o bwyd just i pobl lleol, a mae hynna'n cymryd chydig o waith, ond syniadau bobl hefyd, dwi'n gallu meddwl am bob peth i mwy, so ia, da ni eisiau crack on really de. Be dwi di mwynhau, just gweld rhywle oedd yn wastraff. Troi mewn i gerddi cymunedol. Oedd o'n llawn sbwriel, just gweld o troi mewn i wbath. So mae byd natur yn dod nôl a mae'n har. Mae pobl wedi cychwyn ddod lawr ac enjoyo'r lle ac yn parchu'r lle. A dyfodol, really, dwi edrych ymlaen, y mwyaf da ni'n datblygu yma, y mwyaf mae pobl yn dod lawr efo'i syniadau, y mwyaf dwi actually meddwl da ni yn gallu gwneud hyn. So, i ddechrau, i fatha gorffan phase 1 o'r prosiect, da ni'n cael parti barbecue ar y 16th o Medi am 2 o'r gloch lawr yma. Da chi'n gorfod wedi bod yn rhan o'r holl bildio, da chi'n gorfod cyfarfod fi o blaen, ond dewch lawr, fydd na bwyd lleol, mae ffarmwr lleol yn rhaid lafad i ni ar y barbecue. Mae testni o cigeryrru yn mynd i ddod â byrgars lawr. Mae Sean, chef lleol, am wneud o bwyd. Dewch lawr. 2 o'r gloch. Dydd Sadwrn, 16th o Medi. Bloody lovely. Thank you for joining.